Pues de mi accidente que tuve en Mónaco, los stewards rompieron mi alerón trasero al levantar el coche con una pluma. Es una putada, sobre todo sabiendo que vale 3.600 euros el alerón. Pero como siempre dicen que hay que ver el lado positivo a las cosas, ya tengo una nueva estantería para colocar todos mis trofeos. ¿Qué os parece la idea? Voy a colocar aquí el pedazo de alerón que es gigante para poder colocar todos los trofeos que voy a ganar este año. Este de aquí ha sido el primero en Spa en la Porsche Carrera Cup Deluxe y ya te digo yo a ti que pienso intentar ganar los máximos posibles. Y obviamente que aquí no ponga un 2, que ponga un 1. Yo creo que es una buena idea para decorar la sala del simulador. Di en los comentarios cuánto crees que ha costado todo el accidente, ya que voy a hacer un vídeo acerca de ello. Bueno, y obviamente sígueme para no perdértelo.